Pitibiyag dito yung kakapsat. Awan pulos makita mga tambay. Naka-lonely. Kadati pagluganan kakapsat. Bye-bye Pilipinas. Uy, bye-bye Pilipinas. Bye Philippines. Welcome back to Hawaii. Kakapsat. Naikawanak ta. Madati ko agdibidyo ko dito. Made? Tanyo ni Mildred din. Duwalawas ka din usar. Tikong kunakon ka, absat ka na, gadot lugit na eh. Tamang to. Nay. Oh, grabe mga lugit. Hapong. Kinuha mo, hindi ka mula nagdigdigo saan. Mildred. Pitibiyag dito yung kakapsat. Awan pulos makita mga tambay. Naka-lonely. Grabe. Nakalidlida iti kalkalsada. Ito yung kakapsat. Awan makita mga mamarites ne. Oh, lugan lang ti makikita mo ito. Nagrugit mo tag. Nailiw king ka dito, boss. Oh. Namiss ko ba lang ni Mildred kakapsat. Ay, apong, tulawas lang ka, nakingkinuwamon. Di ka man nagdigdigo saan. Kakapsat, inakpela ko. Nagpasya-pasya ka, awan talaga nga mamakawanak, pero nga makawanak. Di ba ito? Sige, makawan to pagparkingan nila. Wala kang tataray, no? Kita mo ni Jai? Oh. Madik pa yung makita dito eh, windshield ko, hindi kinado nga lugit. Totoo. Panang sabat kakabsat. Handak nga ibabasta normal lang mat nga damot ti inuman sang kabasit. Dagiti tropak. Welcome back. Welcome back to Hawaii. Oh, tatalak lang ulit ng kabsat. Takwa. Dagitoy. Ninong mimitlakan ni Richard. Yan, Ninong mimitlang. Ninong ni Richard. So dati nagkasar kabsat di nagawidak. Nagindang kami. So nga Ninong kamuta? back to normal. Arado man ang kabsat.